Dieu, viens à mon aide. Et m'attacher à son temple.
Dieu le Père, lui qui nous a donné d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. Tout vient de lui, tout est pour lui, tout est en lui, gloire à Dieu pour les siècles. Nous arrachant à la puissance des ténèbres, a placé dans le royaume de son Fils bien-aimé. En lui, nous avons le rachat, le pardon des péchés. Tout vient de lui, tout est pour lui, tout est en lui, gloire à Dieu pour les siècles. Il est l'image du Dieu premier-né avant toute créature. En lui tout fut créé, dans le ciel et sur la terre. Tout vient de lui, tout est pour lui, tout est en lui, gloire à Dieu pour les siècles. Les êtres visibles et invisibles, puissance, principauté, souveraineté, domination, tout est créé par lui et pour lui. Il est avant toute chose et tout subsiste en lui. Tout vient de lui, tout est pour lui, tout est en lui. Aussi la tête du corps, la tête de l'Église, c'est lui le commencement, le premier-né d'entre les morts, afin qu'il ait en tout la primauté. Tout vient de lui, tout est pour lui, tout est en lui. Habite en lui toute plénitude, et que tout par le Christ lui soit enfin réconcilié, faisant la paix par le sang de sa croix, la paix pour tous les êtres, sur la terre et dans le ciel. Tout vient de lui, tout est pour lui, tout est. Lecture du livre d'Ézéchiel, chapitre 18, versets 30b à 32. Dieu notre Père et Sauveur veut que tous les hommes soient sauvés et arrivent à connaître pleinement la vérité. En effet, il n'y a qu'un seul Dieu, il n'y a qu'un seul médiateur entre Dieu et les hommes, un homme dans le Christ Jésus, qui s'est donné lui-même en rançon pour tous les hommes. Au temps fixé, il a rendu ce témoignage. Parole de Dieu Tout-Puissant.
Pourquoi cherchez-vous à me tuer, moi qui vous ai dit la vérité? Par notre baptême, Seigneur Dieu, tu nous as fait revêtir l'homme nouveau. Renouvelle notre regard dans la contemplation de ton visage. En toi, la source de la vie. Donne-nous des yeux pour te voir en nos frères et en nous. En toi, la source de la vie. Affermise à nos cœurs la douceur et la patience. En toi, la source de la vie. Que nos œuvres témoignent pour toi. Apprends-nous à pardonner comme tu pardonnes. En toi, la source de la vie. Que nous te rendions grâce pour ta miséricorde. En toi, la source de la vie. Établis le monde dans la paix du Christ. En toi.
Révèle à nos défunts ton visage de lumière. En toi, la source de la vie. Notre Prions le Seigneur, Dieu très bon, éclaire le cœur de tes fidèles qui se purifient dans la pénitence. Toi qui nous as donné le goût de te servir, ne reste pas sourd à notre prière. Par Jésus le Christ notre Seigneur. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Que le Seigneur, Dieu de tendresse et de miséricorde, lent à la colère, plein d'amour et de fidélité, vous garde en sa fidélité pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.